Inilah cara mudah membuat resep bubur kacang hijau enak kupas. Sudah pasti kita semua tahu manfaat dari kacang hijau buat tubuh kita. Tidak hanya untuk anak-anak yang di masa pertumbuhan. Orang dewasa pun bisa mendapatkan manfaat kebaikan alami dari salah satu jenis palawija ini. Yang jadi masalah adalah bagaimana cara yang paling gampang buat menikmati dan memperoleh manfaat kebaikan dari kacang polong ini. Banyak sekali resep bubur kacang hijau yang bisa kita buat dengan mudah. Salah satu yang paling populer adalah resep bubur kacang hijau enak yang bergizi dan lezat rasanya. Banyak sekali variasi kudapan satu ini yang biasa kita kenal. Seperti resep bubur kacang hijau susu, bubur kacang hijau tanpa santan, bubur kacang hijau Madura, bubur kacang hijau ketan hitam dan yang lainnya. Bahkan seringkali kita juga menemui resep bubur kacang hijau untuk bayi. Memang selain rasanya yang cukup nikmat dan lezat, bahan baku makanan ini sangat mudah sekali didapat dan harganya pun tergolong cukup murah sekali. Selain itu biasanya setiap daerah di Indonesia memang mempunyai ciri khas sendiri dalam masakan dan kemudian dipadukan ke dalam resep kacang hijau ini. Buat beberapa teman yang sudah pernah membuat bubur kacang hijau sendiri di rumah, mungkin pernah menemui beberapa kendala dan hasilnya tidak terlalu empuk. Mungkin teman-teman mengira bahwa membuat resep bubur kacang hijau ini mudah. Tetapi kalau tidak tahu tips dan rahasianya, dijamin pasti hasilnya tidak empuk dan gurih. Salah satu faktor paling penting dalam membuat kacang hijau adalah proses peredaman kacang hijaunya. Dulu dengan air hangat selama kurang lebih 2 jam. Gunakan kacang hijau yang benar-benar berkualitas baik. Caranya masukkan dan cuci kacang hijau dahulu dan buang kacang yang mengambang. Selain itu apabila teman-teman ingin membuat kacang hijau dengan santan, sebaiknya menggunakan santan kental dari perasan buah kelapa asli. Tetapi kalau memang tidak ada, santan instan bisa digunakan, cuma jangan terlalu banyak dicampur dengan air. Selain itu, untuk menambah sensasi hangat saat menyantapnya, sebaiknya ditambahkan juga sedikit jahe dan gula merah Jawa. Oke, untuk lebih jelasnya, silahkan melihat langkah-langkah cara membuat kacang hijau dan bahan-bahan yang dibutuhkan. Bahan-bahan resep bubur kacang hijau enak santan. Bahan utama yang diperlukan adalah 250 gram kacang hijau yang kualitasnya baik dan tidak banyak kotorannya. Jangan lupa dipilih dulu dengan cara di atas ya. Gula merah atau gula Jawa kurang lebih sebanyak 350 gram. Iris tipis-tipis gula agar mudah larut dengan air nanti. Garam yang mempunyai kadar yodium sebanyak kurang lebih 1 sendok kecil bisa ditambahkan kalau dirasa kurang. Daun pandan yang sudah dicuci bersih ukuran sedang sebanyak 4 lembar atau 6 lembar untuk yang kecil. Bikin simpulan dan 2 lembar untuk membuat santannya dan sisanya untuk campuran membuat bubur kacang hijaunya. Jahe yang sudah dicuci bersih dan dikupas dengan panjang kurang lebih 2-3 cm. Gula pasir putih kurang lebih sebanyak 80-100 gram atau sesuai selera. Air bersih secukupnya atau kurang lebih sekitar 2-2,5 liter air. Bahan santan yang dibutuhkan adalah garam dan air secukupnya. Santan kental asli atau bisa juga menggunakan santan instan kurang lebih 200 ml. Cara membuat bubur kacang hijau spesial. 1250 gram kacang hijau yang sudah dicuci dimasukkan ke dalam panci berisi air hangat. Rendam kacang hijau tersebut kurang lebih selama pukul 1.45 sampai 2 jam supaya butiran kacang hijaunya empuk saat dimasak nantinya. 2. Siapkan air yang akan digunakan untuk memasak bubur kacang hijaunya.
Masukkan kacang hijau yang sudah direndam dan masak sambil sesekali diaduk-aduk sampai butiran kacang hijaunya empuk, merekah dan matang. 3. Siapkan satu panci lagi dan beri air secukupnya untuk merebus bahan-bahan pendukungnya. 4. Masukkan gula merah yang sudah diiris tipis-tipis dan aduk-aduk sampai gula larut dan bercampur rata di dalam air rebusan. 5. Saring air gula di atas dan masukkan ke dalam panci yang berisi kacang hijaunya. Aduk-aduk sampai kacang hijau dan air gulanya tercampur rata. 6. Masukkan 2 pieces daun pandan yang sudah disimpul, garam dapur, gula pasir dan garam secukupnya. Tambahkan gula dan garam kalau dirasa kurang sedap. 7. Sekarang siapkan satu panci lagi dengan api kecil untuk membuat kuah santannya. 8. Masukkan santan kentalnya dan beri sedikit air. Aduk-aduk sampai air tercampur dengan santannya. 9. Masukkan daun pandan dan garam secukupnya. Aduk kembali sampai semua bahan tercampur rata. 10. Aduk terus sampai mendidih dan jaga jangan sampai santan pecah. Inilah cara mudah membuat resep bubur kacang hijau enak kupas. Subscribe di Mama Piana.